tongnai. No kisa masa kenta kwchwi no sonna rwngmaliya, sonna rwngmaliya. Indira Gandhi, tamle phaiba. Ban thewani. Age o room o Indira Gandhi achok thangkha 1964 o. Debbarma bole nwng to, bahai khe Jamatia kok aswk dialogue thik khe bahai khe kok aswk Jamatia kok sama kha. Kharsusu. Nok si kurum kurum. Obo si camp ni thangbai sidi hwnjak. Bui nok rok pho tongbai di. Sari kaham jotono, jotono ani khapangni hamjakma yapharwi ani channel haini hai yachak sogo. Je borok rok puila ani channel no nai tongnai tei subscribe bo khaiya kho, borokno subscribe khaina bagwi koijago. Tini ni ani program wngkha hwnkhe kaisa team Punjab ni Khalsa Aid hwnwi international NGO team kaisa phai tongo, borokno sarwi ni mai chana bagwi koijak. A team ni leader hwnkha khe Sikandar Singh tei Rishi Singh hinkhe borok journalist tei cameraman tei Amandeep Singh tongo, khe tei khoroksa hinkhe Param Mahabat Pal Singh. A team no sarwi ni chamung ni bagwi ringjak, tak borok phai tongo, hinkhe ang bo sungma rok ready. Borok to mangso muiso chaya chwng kahai, belai khe pure vegetarian. Even mangso to chaya chaya, a bo chaya. Hinkhe borokni bagwi sungnani kisa pal mangraliya, tamokhe chwngle non vegetarian, chwng mangso muiso chanai ba, chwng mangso rok ma sungkhe se kusu, tamo hai sungthokjak. Hinkhe haini bagwi tini ang borokni bagwi preparation khaimani hinkhe khe kuno a bo kwrwi, mangso bo kwrwi. Hinkhe puila uansukha borokno chini Tiprasa ni special item, Tiprasa ni typical item tamo cha rwnai hinwi uansukmani muya bai awan tongo. Muya no hwnkha khe wathwi bosokno flavor rok rogwi sungkha thok bai, hinkhe obo hai khe ang waisa pha sungya kho, just ani innovative idea, hinkhe ang bo ma chaya kho. Tei kaisa hwnkha khe awa, awa no thok rogwi sungkha, hinkhe aroni o kisa misa kismis rok rokha, aswk kora khe ang chaya kho, borok bai baksa tak chanai. Tei kaisa hinkhe dal, dal bai motor khe sungmani. Hinkhe borok to chwng hai khe twi khe chaya, haini bang kisa rwja khe sungkha. Tei kaisa hwnkha khe bandhakopi tei carrot khe baja khe sungkha. Tei kaisa khe sule, bo hwnkhe ani bwsajwk Christina sungmani. Hinkhe tei to salad rok tongo, phol rok tongo, doi rok, abo hai khe borokno chanani bagwi ready. Special. एक फैमिली की तरह मेरे को यहाँ पे फील आया, जो आज आपके घर पे आए, इतना फैमिली वाला माहौल मिला मेरे को। कभी किसी ने इसी तरह इस life, I am coming here in first time in North East. I feel very happy. North east में पहली बार इधर हम आ रहे हैं, तो काफ़ी त्रिपुरा में, तो बढ़िया लगा कि like as a family. Yes. तो यह परिवार की तरह लगा। और आज आपके घर पे हम डिनर पे आए हैं, तो फिर डिनर तो क्या बात है। Hinkhe tabuk hinkhe chwng relief camp visit khaimani tamo tamo khaikha kisa sanai. Borok hwnkha khe 30 tarik September o khobor mankha, khobor mankha matrono borok ratarati no 31 tarik o chini Tripura o sokphaikha. Patiala ni Chandigarh, Chandigarh ni Delhi, Delhi ni chini Tripura o khlai 31 tarik o phaimani, hinkhe belai khe lengjakha, haini bagwi next din 1 tarik September hinkhe chwng ongkhalaikha relief camp visit khainani. Khe borok mokol bai naiwi no hisab khaiwi manwi order rwna bagwi borok sak baithang thangwi camp camp naiwi survey khai. Puila hinkhe chwng Telemra thangkha, Telemra khe kainwi para naikha, nok baijak rokno, Samprai Haduk kami tei kaisa hinkhe Twi Thaiplo. कोई हेल्प नहीं हुई? कोई हेल्प नहीं हुई। और किसी एनजीओ की तरफ से? नहीं, किसी की तरफ से नहीं। तो खाने में, बेसिक नीड्स में क्या चाहिए आपको? खाने में, खाने की दिक्कत तो, प्रॉब्लम तो नहीं हो रही? खाने में थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम है, चावल में, आटा में। ओके, ठीक है। बाकी बर्तन वगैरह हैं सब? हाँ? कपड़े, बर्तन? कपड़ा भी कम है, थोड़ा थोड़ा है, लेकिन कमती कमती है, ज़्यादा नहीं है। पूरा भीग गया ना सर? ठीक। कितना फैमिलीज है यहाँ पे रहता था? ये पे एक फैमिली में मतलब सात, सात मेंबर्स हैं। सात मेंबर था। अभी दो तो बाहर में चले गए और पाँच अभी है यहाँ। ओके, दो फैमिली अभी यहाँ पे है। पाँच। पाँच family. Oh, nirok ni ri de, uska kapra. बारिश में पूरा भीग गया है। Ri kisirok. तो अंदर पानी कितना, किस लेवल तक चला गया था, देख सकते हैं? तो 1 मिनट, 1 मिनट वेट करियो भाई। अंदर ही लेवल दे। मैंने दी स्पेस थोड़ी सेट कर लेंगे। कर लो। Omo nirok nok de? Nok ya, oro phlai ma tong ha. Oh, rice mill. अभी घर, कमरा तो टूट गया ना, यहाँ पे सोता हूँ, यहाँ पे रहता हूँ। दूसरा। ये आपका अपना है राइस मिल? तो आप काम करते हैं यहाँ पे? नहीं, अपना है। अपना है? हाँ। ठीक है। Nini de bo. फिर अपना है तो, लेकिन यहाँ पे चलता नहीं ज़्यादा। तो बिजली का बिल वगैरह आता है? बिजली वगैरह आता है, बिजली में भी मेरा पेंडिंग पर रखा है, ऐसे चलता रहता हूँ थोड़ा थोड़ा। गवर्नमेंट तरफ से कुछ नहीं मिलती ना मेरे को। बिजली में भी पेंडिंग है मेरी। बिजली बिल देना पड़ता है, इसको खराब होता है तो इसको भी। Khe tin nukhung de tongmani? Tin nukhung tongmani. Oh, okay. Aste athoro. Pura damage simple. Hinkhe borok aphuru thui de tong na? Bakhai thangsral ha borok. Oh, bachai thangsral ha. Oh. Borok to beraliya. Hai, mane borok tongphuru bail ha ta na? Ye kharwi thangsral ha. Kre karang ble. Oh, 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 oh. Kirmas, kirmas. Hinkhe manwi rok to ha bai se kobol bai khna. Baksa ulo to karina lai ha. Kobol bai. Kuwa phuru. Hinkhe borokni mane pala rok kwrwi de, pala ba pala, beam type ta. Beam type rok to nosto sing pai bila. Omo hai de chikon chikon tongmani wngkha. Tin hinkhe biyang thangbai kha? Sui kwpla bo bai khai tong ha. Omo de nahai? Oh, ni be. Hinkhe bwsa rok khe koijon? Bwsa charjon. Oh, charjon bisingo biyang tongbai? Hai cup plate rok sui tong kha. Cup plate rok phataro hai restaurant, buini restaurant ko tongjak kha. Kwrwi ba hai khe ma tongli hangkha. Surjo. Surjo Sadhan. Jamatia. Jamatia. Oh, oh. Bwsa khorok brwi na? Bwsa khorok brwi. Char bachche. Latha sungjang khe saba ni ama de? Hingke ani ama. Nwng bai tongo? Ang bai tongo. Thangsa tongo. Thangsa tongo. Ya the yaksa simaya ka kaki ba. Kadang simaya. Uska mother hai. Tabok kaisa nok nai teibo samphaiha dudi thangnai nok kwbai rok nai tongo. Kaisa nok naibaikha, hingke teibo nok kwbai kwbangma tongo, borok nai. Gari kalailiya, gari hingke ongkolok ongkolok kisani bagwi borok himna muchungjak bai. Naidi chini borok rok akol kwrwi tas thwnglaio sapung hopung. कच्चा, हाँ, पूरा कच्चा मिट्टी का। Paikhe. O ha nung khe yang yang de twi roila. Bupro kuak mani ma bahai khe kuak kha tamo kha. Twi no khe kuak o. Kuak ma mo kha ma sok la ta. Nini mung khe? Jailhori. Parani mung tamo? Tisa. Norok relief camp rogo thangwi tongliya diba? Thang ho. Thang ha. Kwtan bagwi phaipi kasa. Aro bo thung tongmaya, aro bo hai no kisa masa ma khai bo sabo ro aro. Thang aro sibiro sa ya aro phai phai. Sorkarni kunu subida manliya diba? Tamo sorkarni borok rok kebo phai nai phika da? Oi to si rok kaisa phai nai se ke thang phai. Tamo salaika? Nai photo kaisa bui thang phai. Kunu kisu saliya da norok? Mai bo kosong mang he taboro. Mai bo ta. Nijeni jaga de tong. Dui kani dui gonda. Dui kani dui gonda. Boni ulo hwnkhe chwng Twidu Ompi khe thangkha. Khe Ompi block ni under o chwng kaisa naikha Mandai SB school, relief camp no. Hwnkhe aroni o chwng nukha kharsusu khe chama nungma kwrwi, ri chung kwrwi khlaiwi. Khe borok ration mairok ma phano sungnani belai kosto hwnwi sago. Tamni watwi jorao bolong bwtak to kwrwi kha. Hwnkhe buini rubber baganni bedek rok kisa misa thunglai soklai tongjago, hwnkhe watwi ni bagwi sungani belai khe kosto hwnwi salaijago, hwnkhe chwrai dud chanai rok bo haino abisa kwlwi breastfeeding bumani dudh chanai rok bo haino dudh ma chaya, karon buma se ma chaya hwnkha khe kwrang kwrang khlai kalai tongma rok nukha. Hwnkhe ulo khe chwng Ompi ni under o teibo tongkho camp, haiphano borok chini takhuk Punjab song sao, kaisa block ni under o kaisa camp naikhe no chwng idea mano hwnwi. Nok phubu kwrwi chwng biyang tongnai. सुबह में थोड़ा सा खाया, खाना भी नहीं मिला, दाल नहीं आया। Takadi, takadi. खतरनाक ना, हम लोग चले गए। ये लोग कैंप है ना, कैंप है ना, एक बार ले लो। यहाँ पे वो लोग ले रहे हैं ना। ये तो बाहर में भी लेके जाते हैं। तो बाहर में। Biyang chwng tongnai. Ang tongo, tei palwi ni chwngno naio. Bisre khade bai song, ke takadi. Je nirok khai asal no chanani bebostha nai kebo nirok no bar khai liya. Buji nani. Ang tong de. Nirok jodi kebo nirok no out thang khang khe, PK madam sago, PK madam sago sai khe oro je chwng no police ko tong hinwi. Buji khade, kebo ta khadi. Nirok khe je bhoi bai sa le se. Ta tabuk ni simi chwng kaham khe. Nirok oro kebo ta khawan gwnang ya. Jodi nirok no bui ration rwya thang khe, ang tini kok sanai, tabuk chwng twi phai mai rok, jotto mai rok nai je bui cha rwya khe ang cha rwnai. Sorkar jodi ration off khai khe ang cha rwnai. Ang bai khe cha rw, bikha bi de cha rw phai, kebo ni jaga sa khe cha rw phai, ang cha rwnai. Tawana ni kebo. Nirok kebo ta kubul oro ni. सबसे पहले खाने से स्टार्ट करते हैं। तो खाना बेसिक नीड है। यहाँ पे पानी अवेलेबल है? हाँ, पानी ज़्यादा। खाने की क्या प्रॉब्लम है? खाना को। चावल, ये सब सब्जी। ड्राई कुछ भी राशन नहीं है? ओके, बनाने का यहाँ पे सुविधा है? हम लोग ही बनाते हैं। हाँ, लकड़ी हम लोग ही लेके आते हैं, हम लोग ही पकाते हैं। और बारिश जो आता है ना, लकड़ी का वो सब्जी वगैरह पकाने का बहुत प्रॉब्लम होता है, तो गैस मिलने से अच्छा होगा। मोस्टली आप लोग दिन में क्या खाना खाते हैं? चावल? चावल, दाल। हाँ, चावल। चावल, सब्जी। चावल और सब्जी। अभी तो सब्जी भी नहीं मिला, दाल खाना पड़ती है। राशन में ओनली दाल मिलता है। हाँ, सिर्फ दाल और आलू मिलता है। दाल, आलू। गवर्नमेंट की तरफ से आपको कुछ रिलीफ मिल रही है यहाँ पे? हाँ, चावल दाल। पहले मिलता था, लेकिन अभी अभी नहीं आया। कितने 3 दिन से बंद है? 4 दिन से। ओके, जो आपके घर हैं, वो क्या पूरी तरह से हाँ, पूरी तरह से खत्म हो गए? हाँ, खत्म हो गए। ठीक है। और कोई किसी का तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन कोई का हाफ डैमेज है, कोई का फुल डैमेज है। मैं maximum full damage है वहाँ पर जो तो आपको और यहाँ पे कितने दिन रहना पड़ेगा? का पड़ेगा आपको? Je nok kwrwisa. Je nok kwrwisa ma tongnai. हाँ। Nirok tei sal bwswk tongmani hi swngo, koi din? Government जब तक घर का वो पैसा नहीं दे रही, तब तक हम लोग यहीं रहेंगे। तो गवर्नमेंट की तरफ से आपसे कोई मिलने आया? गवर्नमेंट की तरफ से हाँ आया है, लेकिन ये कुछ note down Bophoro manai hi samaya kho. हाँ। कुछ बोला उन्होंने कि आप बना के देंगे घर या क्या है? ये सब तो नहीं बोला। ओके, ठीक है, हम ऐसा करते हैं, जितनी जल्दी हो सकता है आपकी खाने पीने की, ये सब व्यवस्था जो है वो स्टार्ट करते हैं। जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं कपड़े को लेके, खाने को लेके, वहाँ से हम स्टार्ट करते हैं पहले, ठीक है? देन देखते हैं उसके बाद क्या और कर सकते हैं आप लोगों के लिए। तो जितना भी हो सकता है हम आज शाम तक डिसाइड करके कल हो सकता है, कल सुबह से हम आपका जो है सब चीज़ स्टार्ट करते हैं। Bwsai, bwsai bo thwi pai ang khe. Buphuru thwi khe bwsai? Sema thwi. Khe nok hwnkhe wak thang ha? Wak thang bai. Hwnkhe tei mai kanwi buini baga bormani khe bo thung twi loin paijak. Kwrwi peri loi paila. Khe tangni sabai tong? Ang bwsala chwla kusu bai tongmani babu, buini muni wng tongo. Khe kuno rok khe nok kwrwi. Khe manwi kwnwi bo na kisa masa kenta kwchwi no chana rwngmani, chana rwngmani. Biyang thangkha ba kenta kwchwi rok? Kenta kwchwi oro kophoi pai bela. Twi rok kosok thang bai hwnwi tong. Bo ha o se phojak pai bela. Phojak. Nirok nok kwtha tongmani de? Oro tisa manliya hwnkhe ba khat bo ana. Amo tei bo fan thaisa. Mairung rontok. Nukhung khe tin de? Nukhung tin. Khe dewal ba ha. Tak nwng bai sa tong tabuk? Chwla kusu kuk masa tong hapa bo baire buini muni wng tong tong. To baire tong hwnkhe tabuk se nwng bai tak sabai tong? Tak ang khe busuk bai kwnwi. Busuk chwla de bwrwi? Chwla, chwla bwsa tong loge o. Pori de tong? Oro bo school khe pori. Bwswk class o? Bwswk ang bo siya khe aswk class rok, aswk class rok se samaya kha. Chwrai kho, siklai ya kho. Siklai ya kho, oro. Busung khe boni buma pha kwrwi de ba? 12 bosor. Buma pha tongo hapa. Jan ja kaglaiwi bupha ai buma ano kwlang thang. Buma khe beng thang sa? Sai nyago simna ganda thang. Simna Debbarma? Gangsa kwpra tike hin Debbarma no nagwi thang ang ta. Ye boni bwsai khe? Bwsai khe Tingoria o. Asol bwsai Tingoria. Bo bwhwi nalaha? Naha. Yo chwrai khe ta khe? Ang palai ma tong. Palai. Kwchwng bo bai kwnwi tong khe bo chikisa bo bo mungsa mani. Kehaini bagwi chwng Omorpur ni camp o thanglai laha. Omorpur ni, Omorpur town ni camp o chwng thangwi nailaikha. Aro bo haino nukha, baksa buksa hwnkhe para, baksa buksa khe nogo kiphil bai ma rok nukha. Tamni khe nogo bo musuk tok pun tongo, haini bagwi nogo kiphilwi thangbai mani nukha. Omo khe Omorpur ni town hall ni camp. Omorpur ni pore hinkhe chwng Dalak kami, aro wansa kami o thanglaikha, aro Dalak kami o borok bo camp o tongliya, jaiti gusti ni nogo tongma nukha. Tamni khe camp o tongkha khe borokni musuk tok, wok tok rok naijaya wngnai hinwi borok jaiti gusti ni kami o tongphaima nukha. Ulo khe chwng Korbukdi thangwi ongkhalaikha, hinkhe thangte thangte hor thubui borok belai khe lengjakha. Haini bagwi chwng Jotonbari ni dak bungalow o bathagwi refresh khailaikha, cha rok nungwi. Bo yaro Indira Gandhi phai. 1964 salo omo tangjak phuru no tangbai phaijak bo. O bang tang. 1964 bo o dangma tang. Sthapito. Ke tangbai bo oro tong thangha. Tong, srapsa achuk thangkha ta uno. Uno srapsa achuk thangha. Ke tabok tini chini buku pata dina. Oro ni o tongnai. Indira Gandhi bo phaimani, tamni phaiba. Bang thewani. Boroni jani Ganga ni, boroni jani twi hadur tubui kok soi kwchaya wngwi tei thangwi teisa kwcha phuru khe bang thela ta aro hai ta. Ganga ni twi toima phaiyo, hai de? Twi de ha sing khna bwle. Ha toi phaiyo, bo thegwi kwlang phaiyo. Kwchala hwnkhe jekhane ha twiyo ha rolo ta ha kosogwi kwchala hwnkhe aro thela ta pa. Oh, hai si. Ako, nini bumung le tam sagra de? Ani bumung Rajendra Debbarma. Ma khai ba oro le? Oro hai seleng jaga, rajan seleng. Rajan seleng? Sorkari seleng ta. Sorkari seleng, seleng khai jeng ke. Na achaima ke? Ang achaima ke. Boro? Jompuiya. Jompuiya. Soma baja saka o Khumu Kuchu. Ang chuchung bumung khe Robi Chandra. Khumu Kuchu Sombar Bajar. Oh, Sombar Bajar o si ba, nini no. Aro achai ta. Ye ta, no, hingke baba sama, yang se phaija, yang so phaija la ta. Yang, yang, yang. Ile Eksori, omono ba Eksori hwnjak ta. Eksori? Eksori, ayang khama ba joto se Eksori. Eksori hwno. O jaga no de Jotonbari no de Eksori hwno. Phung si yang, yang, ayang se phaija rok joto se Eksori hwno. Kisa rest khai chwng Korbuk digi thangkha. Korbuk digi bo haino joto naimaliya phano hor wngkha ba Sagaram SB school hinwi tongo, aroni o chwng thang naikha, tei borokno bo haino, mwkhwtwng rok rokha, chwraini bagwi dudh rok abo hai rok khe rwlaikha. Dal chakhe khe khi kutu. Mairung tong kha madam. Chwla de bwrwi bo? Waisa songkhe 25. Koi mas wngkha? 3 mas. 3 mas. Bumung tahi phalai sinai. Bumung phai de. Tamo phai? Amit. Amit. Flat hi flat. Twi to. Kem hi phas phas. Kem Jamatia hi sma phalai sinai. O Jamatia de tamo? Joto Jamatia ro. Sab nok baikha. Acha, oro tongnai rok khe tei kaisa. Yang rok bo aswk tola. Twi nodi bai. Tongkha ang no photo bujang ni to. Chwrai kama kama ang le. Hamjak bai langmani. Sagaram Para School ni camp chwng nai tongo tabuk. Twi kaham wngya. Nini bumung tamo? Bumung sadi bai baba. Sadi. Ha? Jeffrey. Ha? Jeffrey Reang muste baba. Madam, sabo bai malai musu? Sadi. Madam ba. Madam ba. Tamo, bo madam? Patal Kanya. Madam Patal Kanya bai malai musu. Hain bai sing nwng thuya khe phai tong thang. Thunai mase. Nwng madam Patal Kanya bai malai ya musu. Sasti baba tmani malai nan chungpho. Sasti. Ha? Tamni malai musu? Sasti tole tmani malai nan chumi. Yak di thangmaya bo. Thangya yang twi khwnagra di. O twi kaisa nironi ganda o, o waisa o ha serni bak ko holai mi. Borokno phaidi na phaidi sadi. Takla, ha? Nang da ang mai malai ni hinai sing tong ho. Wa, pre. Sibai ringo. Ke, tambo mung sala. Joto bagna damo kemni batasi. Buji khade. Thani, thani, tlang dai. Tlang di, tlang, tabo nangya. Room o thangwi ulor di. Hambai, hambai, thani. Joto no sar di srai, no buji khade. Thani, sar di. Bebak no naibaiwi chwng kiphil laikha horo, hwnkhe Jotonbari ni dak banglo tongkha. Dak Jotonbari dak banglo horni mai dinner chabai oroni o garden o kisa hingrani, kisa hingwi twi tukui thunai. Tabuk already horni 10:30. Jotonbari ni dak banglo mai chabai bwskang garden o hingwi mani. Belai khe mai ok pungkuna. Hwnkhe chini guest house ni room. Chole toro naithok. Oro age o room o Indira Gandhi achuk thangkha 1964 o. O Dumbur Dam no thena bagwi bo Ganga ni ha rogwi yakagwi je jaga kwchagwi aro no ma thepo. Hai hwnwi oroni borok khoroksa sa. Hwnkhe besi kharap ya, besi hamya wngya, nok naithogo, room naithok. Hwnkhe bathroom, washroom, aina, hwnkhe tei yang tei khe partition gwnang. Bathroom o se locker, locker, locker mungsa kwrwi. Locker. Teini dino khe chwng omo khe oroni dining or seminar hall. Raja tang ro? Burmese raja bai judo rok lai phuru. Bono Burmese raja song cheng ha. Hingkha khe kwplai wng phai ha ble. Hingkha khe aphuru si joto no Jamatia pho, nini Reang pho, Tripura pho, Noatia pho, aphuru si upadi bumung nago. Original title he Puran Tripura se. Puran Tripura. Puran Tripura. Puran Tripura se. Tahi, tahi hoja. Gurpai, gurpai, bador maso mai pai. Nwng hoja. Walai. Nwng hoja. Hai khe walai ko chwrai pro ba. Nwng hai khe hoja. Nwng hoja. Nwng hoja. Ang bung hojago, tei kaisa bo bo hojago. Hingke nwng aswk Jamatia kok thik khe bai khe yongma khane aswk. Ha. Aswk Debbarma bole nwng to, bai khe Jamatia kok aswk dialogue thik khe bai khe kok aswk Jamatia kok sama kha. Chwng thanglaikha Gondasora Roisabari digi ongkhalaikha. Omo khe Dumbur views nani kaisa point swnamjak oro bathagwi. Kwnwi rok nukma khwna. Hachalo kuphurma khe nuhurjago. Abono Dumburni twi. Phadi chwng Dumbur ni twi naholaiyan. Pani. Twi. Obono gate swbaimani bagwino. Swbaiya, tinta gate bising kaisa gate phiyokmani bagwino Tripura o belai khe flood wng. Tamni hwnkhe gate release khai khe yang dam jotono bai khai khe teibo danger wngo. इसका जो दुमबुल लेक है, वो जो पानी आता है। Naidi, chini Tripura ha bwswk naithok, oroni o bolong kuthukma, huk bo tongo huk, iko huk naibaidi, mai naithothok wng tongo tola o, yang bai yang bai. Hukni mai. Chwng naithok. Greenish. Naithok mani. Khwrang jring jring khe. Gondasora dak bungalow o lunch khaiwi chwng Roisabari thangkha. Gondasorani dak bungalow. Gondasorani dak bungalow chwng mai chagwi. Roisabari di thang. Hwnkhe dak bungalow ni sitting room. Hwnkhe dining. Mai ready bile na? So, omo khe dining hall. Chini bagwi ready khe tong sokha borok. Mai chani, bo mai chai thang. Chwng khe Raima o rest thalaikha. Raima. Omo khe Dongoi. তিন, চার, পাঁচজন, ছয়জন। ছয়জন। 12-13 জনের কথা কালকে। না, আমার ভিতরে 10 জন হবে। 12-13 জন। Naidi room ni bumung Raima, chini khe omo khe Saima. Omo khe Room naigra di. Dak bungalow, Gondasorani dak bungalow ni room. TV tongo. Bed hwnkhe double. Abo khe locker. Bai naigra bising hanging system de tong. Bapre. Ri si tong le, ri sujak. Blanket tongo. Joton barin se oro chao. Oro hamkuk ta. Dak bungalow. Tisa pho phaijak na oro. But washroom nai degram. Bahai to. Washroom. Belai khe kotor. O kamrani bumung khe Dongoi, Dongoi khe tamo khe wngkhe VIP ya. Roisabari di thangkha, thangte thangte chwng puila visit khaikha, relief camp visit khaikha, Purbo Raima SP School, Roisabari, Gondasorani school o, aro bo haino besi bangliya, jani jani nok thangbaikha hinwi khwnakha, hinkhe aro bo haino list toi phai phaikha. Borok ganda go? 33 kebir ganda go. Dinaram Tara, Tara hinkhe. Biyang babo? Omo yang go. Nok haya deng sukma? Nok haya. Ta mairung rok duma? Mairung ordek tongo. Bwsa rok khe? Bwsa ani masa tei masa tongo. Chwng dui poribar ni chwrai mangnai. Dinaram Para. Bising khe Roisabari bising. Bising oro tongmani khe Purbo Raima SB School. Para ni bumung tang hisakha? Dinaram Para. Dinaram Para. Noloni hwnba biyang kwlai? Noloni? Ayang Sadon Para sayo. Sadon Para. Yang suja thanggo. Boni pore khe Sadon Jamatia Para JB School abono visit khaikha, aro khe kusu borok bangwi kwbangma no tongo, khe aro belai khe kosto manjak khe nugo, khar susu khlai chana nungna kwrwi, ri kwrwi chum kwrwi khlai nugo. Hingke o tin poribar no mai hingke rohor ya. Rohor ya. Ang ni apha bo sai yo, apha bo sai yo, mai rok, mai rok. Char poribar, khe tin poribar rohor jang jang. Borok se hisabe tin poribar. Acha, bujigra di, hingke tabo ni mairung o koi din sing khaba? Tin din. Nini mairung o kha khe no hai ma thangwi thangwi. Ta tini bai char. Hai no. Char din sing. Mairung rohor ya. Ye ulo khe chwng thangkha Noloni kami hwnwi. A Noloni kami o bo haino belai khe nok grum grum khe baijak, tamo khe Noloni kami khe Dumbur twimani ekdom ganda no borokni nokhlao se Dumbur twima. Hinkhe ba jotono nok bai baikha, hinkhe nok baimani tin tolao grum khe baijak hinkhe borok tei manwi rok namaliya, haini bagwi belai kheno dikdari o tongmani nukha. Omo de Noloni para. Noloni para. घर to घर, door to door हम लोग का फोटो भी खींचने वाला नहीं है, ये भी नहीं है, मतलब थोड़ा सा डिले हो रहा है। Khar susung bai. O Dumbur ganda ba hai. Twi kisa kosong hai khe kutha grum grum khe kwlai bai hata. Khar susung. Yang se Dumbur ganda sing khe ba. Oro twi. Bwswk jora twi kakha, khakla jora de oro, oro. Khakla jora kakhna. Khakla jora na. Khar susu. Nok se grum grum. Obo se camp ni thangbai sidi hwnjak. Bui nok rok pha tongbai di. Hingke chwng boni ulo hwnkhe Noloni Drunhori kamio thangnani naimani, ani bagwi belai khe khono hwnwi chwng Dumbur twini boat rung bai thanglaikha. Khe rung bai thangkha khe Drunhori kami ni camp o thangkha. A camp hwnkha khe kaisa school, 8 nong Dyke High School hinwi tong. 8 nong Dyke mane borok to simna ganda, Bangladesh border ganda ba, o Dyke ni number bai a school ni bumung swijak, 8 nong Dyke High School hinwi swijak. Khe aroni bo camp o kwbangma tongkho, chwrairok school rok ma thangya, hinkhe boi khata kolom rok kwrwi kwbangma chwrairok bo complain khaibaikha, khata rok boi rok twi o kosok thangbaikha hinkhe botorok bo note khaijakha, hinkhe botorok no bo rojaknai. Chwng tabuk Drunhori camp o thangnai, nok kwlwkjak rokni. Hinkhe twi kotorma. Ni rung kalainai. Hinkhe oro khe bwswk jora twi phaikha. Oh, o nok rok nuka jora sok hwnna na. Nuka bo kising tong le. Tabuk chwng Drunhori camp o thangnai. Duita de nangnai. ਨੀ ਚੌਂਕੜੀ ਮਾਰ ਲਓ। Drunhori camp जा रहा हूँ। Para ni bumung tamo? Ha? Drunhori Para. Drunhori Para. Nirokni oro khe twi pungliya de? Pungja. Bwswk jora sok phaikha kwthar? Nang jora sok phaikha. Ha? Nang jora, oh, nang. Hingke kemo thang nangliya? Kemo thang nangliya? Oh, yang digi tongo, tei kaisa. Ha? Ta swnarai tongnai nogo tongo. Ubo khe Dronohari. Dronohari High School de, High Secondary. High Secondary de, High School. High School, Bangla na? Higher Secondary. Dronohari Higher Secondary School. Bangla medium. Oro camp tak chwng chini dol khe sogwi tongbaikha. Hingkhe oro Dronohari kami ba chwng nugwi tongo, iko twi, twijlang. Dumburni twi ekdom naikhlaijak si. Hingkhe oro camp o bwswk jona tongkho nailaigrang. Omo tamo school ni bumung? 8 nong Dai High School ni tamo. Oh, higher secondary ya de? Ye higher secondary. Dronohari hi salai bwle samno? Mo Dronohari no, mane, school ni bumung khe? 8 nong Dai ta, yamne asol 8 nong Dai taisa dige se, mo ulo yang bo sipung phaimani ta. Oh, school ni bumung Dronohari ya? Dronohari ya, hingkai school ni mung khai 8 nong Dai no ta. Oh, high school, Bangla medium na? Established 1984. Keno oro school ni master? Bung tambo? Surot. Ha? Surot Kumar Debbarma. Surot Kumar, para biya? Para hingke ani Kulai Ambasa. Kulai Ambasa, aswk hachal ni de? Hingke nwng subject teacher de? Ang subject ya, ang khai graduate teacher hisabe. Graduate. Bo year nwng mamani? Ang 2021 o ta. 2021. Oh, hai sina. Hingke nwng oro boro tongba? Ang o Roisabari ni Laisubu jaga. Oh, nini tongmar nok khe twi toliya? O jaga khai to aswk kisa hatai jaga ta, kuchuk jaga. Obo khe o jaga kum ya ta, aswk twi lom ya ta, hingke o jaga tongmano. Hingke emne tabuk to chini school o to pura, school choli tongkho? School khai choliya, wngkorong bagwi. Tabuk to jara sornarthi rok bongni bagwi school je main kam jeta school. Oro current de tong? Current khe to tongo. Boron phailaikha apni songkhe? Agartala ni phaio, tei chini loge o Punjab ni Khalsa Aid hinwi borok international NGO tongo. Borok chini Tripura ni flood situation khobor nugwi chwngno swnghorkha, chwng help de khaina nangna hwnwi. Khe borok chwng nang hwnkhe no turon no borok phailaikha, salsa bai no borok phaikha, borok Patiala ni dol ta. Haiphano borokni Khalsa Aid hinkhe international NGO, borokni headquarter hinkhe UK ro tongo, Canada bo tongo, USA bo tongo. Hinkhe tak oroni camp o borok nainani phaiwi borokni tamo tamo samung nang, ri chum rok tamo tei de nang hwnwi borok phai. पानी भी आया था, रोड में थे, नहीं आया था तो कामला भी लेना से रुपया भी नहीं है। एक भी सामान नहीं बचा पाया? नहीं, नहीं भैया। सब मिट्टी में मिट्टी में गल था। हाँ। और घर में सब मिट्टी ऊपर में उल्टा में हो गया। तो अभी बर्तन में घर घर में इतने 16 फैमिली में। Oboni pore khe chwng sarwi bo wngkha ba kiphil laikha. Je tei kaisa camp no chwng nai manliya, bo karjak kha, hai phano list o tongo. Hinkhe tei ulo khe phaite phaite phailaha, phaimani ulo hinkhe hor thukha, hai phano chwng Dalak SB school o bo camp tongo. Ya aro bo nai phaikha, aro bo kwbangma chwrai rok lumjak rok nuk phaikha, tamkhe watwi bo kwbangma wng tongo. Khe tei borok ha o se thuma ba, rwjai bo kwrwi, akung bo kwrwi hinkhe chwrai rokni lumjak rok nukha. Khe haini bagwi chini Punjab takhuk song borok mattress tolani bojakni rwjai mattress order rwlaikha ta. Hinkhe abo hai kheno chwng phaite phaite phaikha, hinkhe ulo khe Udaipur o bo kaisa visit khaikha, abo hinkhe Matangini High School o. Yaroni bahaino list nalaikha. Hinkhe ulo khe Udaipur ni Dak Bungalow o borokno rowui chwng Agartala phaikha. Hinkhe next ni dino borok haino hai gana gini camp borok visit khaikha. Hinkhe tabuk borok visit khaiwi Punjab o visit khaimani pore hinkhe tamo tamo borokni basic nangmani, nangkukmani manwi rokno borok Punjab o order rogwi, order rokha, hinkhe tinta truck kwplwng kwplwng phai tongo, hinkhe phai tongmani bagwino borokno chwng jora makha, borokno sarini chamung charokha. Hinkhe o truck rok tabuk Guwahati o hwnwi khwnago, hinkhe tamoni khe borok horo chalokya. North East India o hinkhe hathai mangno mountain rok tongo, Ke accident wngnani chance tong hwnwi borok horo chalokya. Ke salo salo chalokma bagwi phaiyani, tei salsa salnwi nangnai. Ke aswkno wngsthwng joto nai tongnairokno hambai, ke teibo hambai ma rwo Khalsa Aid ni takhuk ni team phainai tei borok joto NGO rokno hambai ma rwo chini Tripura ni twi kotoro manjak, nok baijak, machaya manungya rokno borok chubamani hi aswk hachalni phaimani bagwi borokno hambai sabai maya. Chini Tripura o le chini borok rokni bisingo aswk kotor borok hai kotor NGO organization kwrwi chwng chuba laijamaya, khe borokno chwng belai khe hambai ma rwo. Borokni wngkha international NGO, borokni London rogo, Canada rogo, even US rogo borokni team tongo, office tongo. Borokno Kaitor teibo hamari rwthwng, tamokhe borokni motto wngkha buino chuba khe se teibo hamari mano hwnwi borokni motto tongo tei hard work, porishrom khainani, saktharnani, samung kwrak tangnani borokni kaisa motto hinwi sao. Paithago haino hai borokno hambai sabai maya, teibo hambai sabai maya khe omoni behind o saboni yak tong khe chini TPF ni founder tei supremo bukhuk Patal Kanya ni yak tongo. Bo Khalsa Aid NGO ni leader rok bai bo kaham khe sinijak, sinijak ni bagwi bo borokno koi kha je chini Tripura ha ni flood o twi kotoro nok huk kwmajak rokno chubana bagwi bo koi hwnmani bagwi borok salsa ni bising rata rati phaiwi chuba bai kha. Khe tabuk manwi sokphai tongo lama o, jate kaham kwrwng khe oro sokphaina bagwi chwng diyainani tei surinani nango tei suribo tongo. Hwnkhe haino hai jotono nai tongnai rokno hambai tei chini Khalsa Aid ni Punjab takhuk rokno bo hambai tei chini bukhukno bo hambai. Jotono haino hai hor kaham tei haini paithago ang koio je nai tongnai rokno je ani channel no like, share, comment tei subscribe khaina bagwi ang koio. Nai tongnai rokno paithago hambai.